Basak basakoba ua biapchi anga angni porai mitingo re·angaha. और वो गंगा नदी के उस पार में Aro ua jean Ganga chibima nike jokbaenggipani sambao ong·achim paksao. बहुत से साधु संत महात्मा लोग वहां पर बैठे रहते हैं। Aro uano bang·a nike sadhu aro sonnasi dakgiparang ua chirikamo, Ganga chirikamo dongrongachim. बिना कपड़ा, लंगोटी पहन के पद्मासन में वो ऐसे करके बैठता है। Aro uamang sadhu, sonnasi dakgiparang ba·ra gri chinggri dakemina nike chirikamrango asonge dongrongachim. कोई कोई अपनी जीभ को बाहर खींच के, वो सुई से जीभ को चीर के, वो ऐसे अपने शरीर को कष्ट देते हुए बैठता है। Aro mitamde Isolko man·na sikemina an·tangni sreko salongkatemina nike maiba silsokrangchi su·pratemina an·tangni be·enrangko kosto ong·atrongachim. कोई कोई साधु लोग अपने पैर में रस्सी बांध कर और उलट के वो पेड़ में ऐसे झूलते रहता है। Aro mitamrangde an·tangtangni ja·ako nike buduchi kaemina an·tangko ulta nike kadingdemina nike dongrongachim. मैंने उन लोगों से पूछा, Anga ua sadhurango sing·aha. बाबा जी, आप क्यों ये कर रहे हैं? Anga bisongko sing·a, Baba, na·simangara maini gimin nike dakenga ine sing·aha. मोक्ष पाने के लिए, उद्धार पाने के लिए। Aro bisonga agana nike jokaniko aro uandakemina patianiko ka·sachakaniko man·na nike dakenga ine agana. मैंने उनसे पूछा कि आपने पा लिया मोक्ष, उद्धार? Aro anga bisongko sing·a, na·song nike dakachi maiaba patianiko aro jokaniko man·a? नहीं, पाने के लिए मैं कर रहा हूँ, बोलता है। Aro unon bisong agana man·kuja, maina man·jani gimin ine. जिंदगी भर करने से भी वो नहीं पा सकते हैं। Na·simang uiama janggi tanga gimik nike an·tangtangko kosto on·genchimoba maming saloba jokaniko aro patianiko man·jawa. लेकिन उनको एक आशा है कि उद्धार मुक्ति मैं पाऊंगा करके। Aro bisongo nakgipa ka·dongani donga, jean changsaode anga chu·sokgen aro angni miksongako man·gen ine ka·donganiko dona. बाइबल कहता है कि पृथ्वी के ऊपर और वो आकाश के नीचे ऐसा कोई नाम नहीं दिया है जिसके द्वारा हम उद्धार पा सकते हैं, केवल यीशु नाम है। Aro salgini kokkima aro ia a·gilsako darangni bimingoba an·ching nike jokataniko aro an·ching patianiko man·gen ong·ja, uan Jisu Kristosan ong·a. हमने प्रभु यीशु के विषय में सुना है। Aro Jisu Kristoni gimin nike knaanirang. वो शरीर में आया। Bia be·eno, be·en gita re·baaha. इतिहास गवाह देता है। Aro nike chasongna nike serikanirang sakki gnang. और 33 वर्ष के समय में वो काठ की सूली पर मर के उसने जान दिया। Aro 2000-na skang Jisu Kristo an·tangko chisolo datkapna on·aha. और उसने अपने शरीर से लहू बहाया। Aro bia an·tangni be·enoniko chisolo jensalo an·chingni paprangna sichake an·chiko jokataha. वो क्रूस में जब मर गए थे, Jensomoi bia chisolo sichakengachim. उसका शव वहां क्रूस से उतार कर उसको जमीन में गाड़ा दिया गया। Aro uni be·enko ra·onemina nike a·ao dapataha. लेकिन बाइबल कहता है, Indiba Sastro agana. तीसरे दिन में वो मुर्दों में से हमेशा के लिए महिमित शरीर में जिंदा हो गया। Aro bia salgittamni ja·mano biko datkape so·ote dapgenchimoba bia chakatpilaha aro jringjrotna tanga inenba Sastro agana. उनके शरीर में आने का, मृत्यु का और मृत्यु से फिर जिंदा होने के विषय में 700 साल पहले अगमवक्ताओं ने बताया था। Aro bini an·chingni paprangna chisolo sichakemina aro salgittamni ja·mano chakatpilani gimin 700 bilsirangna skangan agansogimin dongahachim. क्यों यीशु को शरीर में से लहू बहाना पड़ा? Maini gimin Jisu Kristokora bini be·enoniko an·chiko ong·atna nangaha? Hebrew 9 और उसके 22 पद में लिखा है, 9:22 में। Ibri odhai 9 pod 22-o agana. व्यवस्था के अनुसार प्राय सब कुछ शुद्ध हो सकता है, लेकिन लहू नहीं बहाने से पाप की क्षमा नहीं है। Beben pilakkon ia a·gilsako chichi su·srangna gita man·gen indiba an·china agrede an·chingni paprangko su·srangna व्यवस्था क्या है? सारे धर्म में व्यवस्था है। Dingtang dingtang toromo, dingtang dingtang ma·malo dakgipa cholrangko daka. ये करना, वो नहीं करना। Aro dakgipa niyamrangko dona, iako dakbo, iako daknabe ine dona. धर्म की बातें अच्छा है। Toromni kattarangara beben nama. कोई भी धर्म बुरा नहीं है। Darang toromba namgija ong·ja. धर्म की बात अच्छा सिखाता है। Maina gimik toromon namakon skia. वो धर्म में जो व्यवस्था होता है, Je toromo je niamrangko donahachim. Bible कहता है कि व्यवस्था के द्वारा सब कुछ शुद्ध नहीं हो सकता है। Indiba Sastro agana dingtang dingtang niamrangko donanichi, kattarangko donanichide, an·chingni paprangara rongtalna man·jawa. कर्म करके हमें उद्धार नहीं मिल सकता है। Toromni kamko ka·emingna maiabako dake an·ching maming saloba gital janggi tangani ba gisik pil·aniona re·bana man·jawa. अब मान लीजिए, दो team football ground में आ गए। Na·a chanchiate nina man·gen, ge·sa ge·gni jean kal·chakram, football kal·chakram biapona re·bana man·gen. और दोनों टीम वो मैदान में फुटबॉल जो टूर्नामेंट में वो खेल रहे हैं। Chong·motan je kal·chakanio dolgni nike football kal·giparang kal·engon. First half में किसी ने नहीं जीता, ड्रॉ बराबर हो गया। Aro kal·anio robolko kal·susaanio darangba skanggipa half-nade chejaha, apsan apsan draw ong·aha. लेकिन सेकेंड हाफ में एक टीम ने जो सेंटर फॉरवर्ड का जो खिलाड़ी है, वो बॉल को लेते लेते जब वो गोल पोस्ट के नजदीक से वो वहाँ उधर में वो किक किया है। Aro jean gnigipa bako kal·ani half time-ni ja·manode saksa, nike jean mikkango kal·enggipa ra·angemina nike bolko tingataha. जैसे वो बॉल गया और गोल पोस्ट में जैसे अंदर जा रहा था, वो लोग चिल्ला रहे हैं, "गोल!" लेकिन बॉल पोस्ट से बाहर गया। Aro niken jen somoio ra·ange ra·angemina nike bolko tingatengachim, unon bisong chanchiachim ua goal post-ni sambachina tilangen goal ong·gnok inemina, indiba manderang goal ine chrikna am·mitingo bolara ua goal post-ni kosak gita re·angskaha. खेल का time over होने के बाद में रेफरी आकर, "आपने वो करीबी से गोल किया, इसलिए आपने जीता नहीं," बोलता है। Indiba an·ching nikna gita man·gen referee maming saloba ua kal·ani matchotao, jen somoio referee ua player-rangna aganja, na·simangan ua goal post samba gita tilanganigimin amaha inemina raiko on·ja. गोल नहीं हुआ। Maina samba gita tilanggenchim ong·omangba goal post-ni napjanimin goal ong·ja. इसी रीति से धार्मिक कार्य करके हमें उद्धार नहीं मिलता है। Aro an·chingara toromni kamko ka·ede maming saloba indakgipa an·chingni jogatani ba an·ching patianiko man·jawa. उद्धार पाने के लिए हम अच्छे काम करके उद्धार नहीं पा सकते हैं। An·ching ka·sachakaniko ba jogatanikode an·ching maiba toromni kamko ka·achini man·jawa. जितने भी हम अच्छा काम करें, वो ऐसा है कि वो गोल पोस्ट से बाहर गए हुए बॉल जैसा है। Indiba an·chingni toromni kamko ka·anirangara jegita namgenchim ong·omangba robol tingatgipa goal post-ni kosak samba gita iange goal ong·gija gita apsan. व्यवस्था के कामों से पाप की क्षमा नहीं होता। Nama kamko ia a·gilsako dakanichi an·ching paponi nang·ni और हमारे पापों को धोने के लिए एक पवित्र बलिदान और हमारे पापों को धोने के लिए लहू बहाया जाना था। Maina an·chingni paprangko, an·chingni namgijaniko rongtalatna, an·chingni ka·tongko rongtalatnade saoba an·chiko ong·na nangachim. आदम से जो संतान आया, सब ने पाप किया। Maina Adamoni pilak man·rikrikbagipa dedrang gimikan an·ching jatantian papo atchiaha. क्योंकि बाइबल कहता है कि एक ही मनुष्य के द्वारा पाप संसार में प्रवेश हुआ। Maina Sastro agana saksa mandeni pap ka·anichian a·gilsak gimikna pap re·baaha ine agana. Romans chapter 5 verse 12 कहता है, Romrang odhai 5 pod 12 agana. एक ही मनुष्य के द्वारा पाप संसार में प्रवेश हुआ। Saksa mandechin sakprakprakonan a·gilsakona pap re·baaha. क्योंकि परमेश्वर ने सारे लोगों को एक ही मनुष्य में सृष्टि किया था। Maina saksachisan Isolara mandeko ong·atahachim saksani through-san. जब उस मनुष्य ने पाप किया, Maina ua skanggipa dakako man·gipan pap ka·anigimin. उसमें सृष्टि किए हुए सारे लोग भी पापी हो गए। Maina uni pap ka·anichin sakanti an·ching sakprakprakan papo ga·akaha. आप एक मक्की को बीज को ले लें। Na·a jean ia maina angna bijakkolko ra·na nikatna gita man·gen. उस मक्की को बीज को देखने से आप पेड़ पौधे उसमें लगे हुए फल को आप नहीं देखते हैं। Maina uko na·a bijakko niemingna bol biterangko na·a nikna gita man·ja. लेकिन जब आप जमीन में बो देते हैं, Jen somoi na·a ua bitchilko nike a·ao ge·etode. समय में वो पौधा होके बाहर निकलता है। Indiba ua bitchilara dal·baemina ja·mano bol ong·a. और एक छोटे सीड के द्वारा एक बड़े पेड़ हो जाता है। Indiba jen somoi ua bitchil chongipa ong·genchimoba ja·mano bol ong·a. और उस पेड़ में फल लगता है। Aro ua bolora bite nangba·a. और उस फल को आप जब निकालेंगे, एक सीड से, एक बीज से 1000 सीड निकलता है। Aro ia chonbegipa bitchilchin bang·a bolrangko bolko dal·atemina biterangko और वो 1000 सीड कहाँ से आया? एक ही सीड से आया। Maina bang·a bitchilrangara banoni songbaha, maina rongsa bitchilchisa a·bachengbaha. इसी रीति से सृष्टिकर्ता परमेश्वर में एक आदम में सारे संसार के लोग को सृष्टि किया था। Maina Sastrokon agana saksa mande jen Adam a·bachengo pap ka·aha, aro bini pap ka·chin gimikan an·ching papona sokaha ba pap nangaha. तो बाइबल कहता है कि एक मनुष्य ने पाप किया और उसके कारण से सारे संसार में पाप प्रवेश किया। Sastro agana saksa mande jen Adam papko ka·aha aro uni pap ka·anichin sakanti mandeona a·gilsakona gipaha pap ine agana. आदम ने कैसे पाप किया? Adamara mai dakemina pap ka·aha? Bible कहता है, Sastro agana. उनके प्राण से पाप किया। Bia bini janggi tanganio bia manigijanichi pap ka·aha. इंसान में तीन चीजें पाया जाता है। Maina mandeo minggittam bakko nikna gita man·gen. बाहर की भाग को हम शरीर कहते हैं। Aro jen a·palni bakko an·ching be·en ine agana. और उसके अंदर का भाग प्राण है। Aro uni ning·ora janggi donga. और अंदर का कोर भाग को आत्मा बोलते हैं। Aro jen ning·batgipa an·chingni mandeni bakkora gisik ine agana. ये हमारा शरीर प्राकृतिक, भौतिक, नेचुरल है, इसलिए हम नेचुरल वर्ल्ड में, प्राकृतिक संसार में रहते हैं। Aro an·chingni ia nikenggipa be·enni bakara ia a·gilsako ong·telaigiparang baksa janggi tangrima aro an·chingara niken. आंख से हम देखते हैं। Aro uko an·ching ia a·palni be·enni कान से आवाज को सुनते हैं। Mikronchi nika aro ku·rangkoba नाक से गंध, दुर्गंध को हम महसूस करते हैं। An·ching nike senga similako an·chingni be·enchi uia. जीभ से हम स्वाद को चाखते हैं। An·ching nike misenga ka·ako an·chingni srechi tape. और चमड़ा से हम फील कर सकते हैं। Aro an·chingni nike bigil be·eno an·gilchi an·ching dangtape ये शरीर में पंच इंद्रिया है, जिसके कारण से हम भौतिक संसार में हम संबंध रखते हैं। Aro mandeni be·enni bakko mingbonga nike an·ching dingtang dingtang be·enni bakrangchi nike nie cha·tote nina gita a·gilsako man·a. लेकिन इंसान को अंदर का भाग है जो हम आंख से नहीं देख सकता है, उसको प्राण बोलते हैं। Aro jekon an·chingni be·enni ning·o bak dongachim ukora janggi ine agana, uko mikronchi nikna gita man·ja. और इस प्राण का भी ज्ञानेंद्रिय, सेंस ऑर्गन्स है। Aro ia janggioba dingtang dingtang uina amani bakrang donga. इच्छा है। Aro uan janggio an·ching maiabana skani donga. Emotion, भावना है। Aro maiaba nike chanchiani ba maiabako man·na skani donga. Intellect, बुद्धि, जो मन है। Aro janggio an·ching maiaba gisikni seng·ani uianiba donga. इच्छा, भावना और बुद्धि। Aro jean skani aro nike uiani aro ma·siani donga. आदम और हव्वा ने अपनी इच्छा और बुद्धि और अपने इमोशन के कारण से उसने, परमेश्वर ने जो नहीं करना बोला था, वही किया। Aro ua Adam aro Hoba a·bachengao Eden bario je Isol uamangko dakjachina gita ge·etachim uko uamang janggio maikoba dakna ka·na skani dongani a·selan manijaha. Bible में लिविटिकस, लेवी का किताब 17 वर्स 11 में लिखा है। Lebirangna odhai 17 pod 11 agana. शरीर का प्राण उसके लहू में होता है। Maina janggini, Life is in the blood. Aro janggini maibara an·chio ong·a ine agana. तो हमारा जो प्राण है, जो इच्छा, भावना, बुद्धि, वो किस में है? लहू में है, खून में है। An·chingni janggiara bano donga, an·chingni janggiara an·chio ong·a. जब आदम ने पाप किया, उसका खून में पाप आ गया। Maina jen somoi Adam pap ka·achim unon uni an·chion pap re·baaha, napaha. और आदम से लेकर आज तक लोगों में वो पाप फैल रहा है। Aro Adamoni a·bachengbae da·alo pilakni an·chion, mande jatni an·chio papa napaha aro jelroroenga. आदम का जितना भी संतान है, माँ और पिताजी के संबंध के द्वारा संसार में जन्म लेता है। Aro Adamni de su·drang uandake uni jik derangoni an·ching mande jatara ia a·gilsako jelroroaha. इसीलिए आदम का संतान पाप बढ़ते आ गया। Uni giminsa Adamni derichi su·richirangoni niken an·ching da·alona kingking papara jelrorobaha. लेकिन परमेश्वर ने मनुष्य को बचाने के लिए परमेश्वर खुद ही एक इंसान देह धारण करके आया। Maina papni dolmaara siachim aro ua siaoniko jokatna Isol an·tangan Jisu Kristo gita be·eno an·chingona re·bae sichakaha. प्रभु यीशु सांसारिक पिता के द्वारा नहीं, परमेश्वर के सामर्थ्य के द्वारा एक कन्या में गर्भ धारण करके जन्म लिया। Maina an·chingni Pagipa Isolara Isol dake ia a·gilsakona re·bajaha, indiba Gisik Rongtalgipao saksa me·chikni oko re·baaha an·chingko jokatna gita. इसीलिए आदम का पाप यीशु में नहीं था। Maina Adamni papde Jisuo dongepajachim. लोग जितने भी साधु संत और महापुरुष आए, वो सारे माता और पिता के संबंध से जन्म लिया। Maina an·ching nika je sadhu dongja, maina je skango toromni manderang dongja, uamang gimikan be·eno Adam aro Hobani an·chio atchirikrik. लेकिन यीशु मसीह परमेश्वर के सामर्थ्य के द्वारा, परमेश्वर के बीज के द्वारा, पवित्र आत्मा के सामर्थ्य द्वारा एक कन्या गर्भवती होके जन्म लिया। Maina Jisu Kristoara Isol ong·genchimoba, bia mande ong·e a·gilsakona re·bagenchimoba Gisik Rongtalgipaosa me·chikni oko keahani gimin bio pap dongjaha. इसीलिए वो पाप रहित, दोष रहित वो जन्म लिया, इसीलिए उसने सारे लोगों के लिए आपने खून बहाया। Maina ua pap dongjachim aro maming doskoba dakjaha, uni giminsa bia an·chingni gimin janggiko on·chake an·chiko ong·ataha, jerokom an·chingko paponiko jokatna. Life is in the blood. प्रभु यीशु ने अपने लहू, अपने जीवन हमें दे दिया है। Maina janggiara an·chiosa donga, maina uni giminsa Jisu Kristoara an·chingna an·chiko ong·ataha. जो प्रभु यीशु को पाते हैं, Jean Jisu Kristoko man·aha, वो नाश नहीं हो जाते, ua gimaaniko man·jawa. लेकिन अनंत जीवन पाते हैं। Indiba jokaniko aro patianiko man·a. इंसान को सिर्फ इस संसार की आशा नहीं, Mande ia a·gilsakosan ka·dongani dongja. इंसान को अनंत जीवन में प्रवेश होना है। Indiba an·ching jokaniko man·na gita mande jatara nanga. हम कोई भी, हम शरीर में मरते हैं, लेकिन आत्मा में कोई भी नहीं मरते हैं। An·ching be·enni gita sia, indiba an·ching gisikni gitade sina man·ja. परमेश्वर ने वादा किया है। Isol an·chingna ku·rachakaha. जो कोई यीशु पर विश्वास करता है, Jean Jisu Kristoko bebe ra·gen, वो शरीर में मरने से भी फिर से वो जीवन में आएंगे। Ua be·enni gita sigenchimoba ua tangpilgen ine agana. परमेश्वर का वचन में ये वादा किया है। Sastro Isolni kattao an·chingna ku·rachaka. एक दिन यीशु फिर से इस जगत में आएंगे। Jisu Kristo changsaode ia a·gilsakona re·bapilgen ine agana. जिन्होंने यीशु पर विश्वास करके मर गया शरीर में, Jemangan Jisu Kristoko be·enni gita bebe ra·emina siangahachim, वो परमेश्वर के सामर्थ्य से फिर से वो लोग महिमित रूप से जिंदा हो जाएंगे। Jisu Kristoni re·bapilanio a·bon kamao Isolni Gisik Rongtalgipachi uamang tangchakpilako. जितने भी लोग मरे हैं, एक दिन सबका पुनरुत्थान होगा। Maina je gita mande a·gilsako changsa siachim changsaode uni janggi chakatpilgen. जितने उद्धार मुक्ति ग्रहण नहीं किया है, Indiba jemangan jokataniko man·jachim, वो अनंत दंड मृत्यु में वो जाएंगे। Maina uamangara indake namgijagipa bichal ka·aniona re·anggen ine agana. जिसको बाइबल ने नरक कुंड बोला है। Aro ua bichalara jean papo dongachim uamangara norokona re·anggen ine agana Sastro. लेकिन इस जीवन में यीशु को वो अपनाए हैं, Jemangan ia janggitango a·gilsako tangmitingo Jisuko परमेश्वर के जिंदा वचन को विश्वास किया है, Jemangan Jisu Isolni tanggipa kattako ra·chaka bebe ra·a, वो अनंत जीवन में प्रवेश करेगा। Uamang jringjrotna janggiko man·gen aro nama biapo dongegen. इस संसार में भी हमें आशा में जीना पड़ता है। An·ching ia a·gilsakoba indakgipa ka·donganiko done janggi tanga. आपके जीवन में कोई भी समस्या क्यों ना हो, Nang·ni janggi tanganio na·a je dakgipa obosta ong·jamaina. कोई बीमार क्यों ना हो, Na·a haida saeng sabisiko man·engnaba donga. यीशु आपके लिए महिमा का आशा है। Indiba Jisu Kristo Isolni kattao nang·na ka·donganiko on·enga. मैं 2018 में मैं रोंगराम में आया था। Anga 2018-o Rongramona re·baachim. और एक चर्च में मैंने वहाँ पर कुछ सेवा किया। Anga ge·sa giljao nike dangdike on·engachim, Isolni kattako aganengachim. वहाँ पर बहुत से लोगों ने अपने शरीर की चंगाई प्राप्त किया। Ua biapo nike bang·a manderang Isolni an·sengataniko man·aha. वो 3 दिन का मीटिंग था। Aro uano salgittamni tomanichim. दूसरे दिन से लोग इधर उधर बताने लगे। Iachi uachini gnigipa salo re·bana a·bachengaha. तो थर्ड डे में मुझे एक टी गार्डन, वहाँ टी गार्डन का एक मैनेजर ने मुझे बुलाया। Aro gittamgipa salo saksa nike jean manager saksa kamko ka·gipani manager angko okamataha. वहाँ पर एक छोटा सा वो टी गार्डन है, वहाँ पर एक मैनेजर था, उसका नाम एस एस शर्मा करके। उसने लोग भेज के मुझे उसके क्वार्टर में बुलाया। O saksa jean Rongramo cha baganni nokgipani manager dongachim, bia angko uanona और मीटिंग खत्म होने के बाद मैं उसके घर में गया, क्वार्टर में। Aro je tomani matchotani ja·mano anga ua manager-ni nokona re·angaha. उसने बोला कि मैं तो एक भक्त हूँ, मैं देवी देवता को मानता हूँ, मैं यीशु को नहीं मानता। Aro bia angna nike aganengachim biko grongon angade nike miterangko nike olakkigipa ong·a, angade Jisukode bebe ra·ja ine bia aganengachim. लेकिन मैं सुन रहा हूँ कि काफी लोग बीमारी से चंगाई पा रहे हैं। Indiba anga knaengachim aro nikatengachim nang·ni tomanio ua programo bang·a manderang an·senganiko man·engani gimin. मैं भी बीमार पड़ा हूँ। Angaba nike sae dongengachim ine bia aganaha. मेरे मुंह से ब्लड जाता है। Angni ku·sikoni nike an·chirang ong·enga ine aganaha. और मेरा डायबिटीज इतना बढ़ गया कि मैं अभी इतना दुर्बल हो गया हूँ। Bia aganaha, anga dakpile diabetes ba sugar bang·ahani gimin anga da·alo milgenchimoba da·ode ramjok ine aganaha. मुझे खाने पीने में बहुत मुश्किल हो रहा है। Anga cha·a ringani dakna gitaba man·jaenga ine agana. मुझे नींद नहीं आ रहा है। Tusinaba man·ja. मेरे अंदर से एक डर की आत्मा मुझे पकड़ लिया है, मुझे सोने का भी मन नहीं होता है। Aro angni nike gisiko kenani gapa aro anga waloba tuna man·ja ine agana. मैंने उनको बताया, Anga bina aganaha. Sir, यीशु पर विश्वास कीजिए। Na·a Jisuo bebe ra·bo ine aganaha. वो ही आपको बचा सकता है। Uasan mangmang nang·ko jokatna man·aigen ine anga aganaha. और एकदम वो ऐसे करके हाथ जोड़ के मेरे आगे बैठा। Aro bia angni mikkango nike jakko chopjole asongaha. मैंने उनके लिए प्रार्थना किया। Anga bina nike Isolo bi·chakaha. परमेश्वर के आत्मा के सामर्थ में वो गिर गया। Aro bia Isolni mikkango nike ga·akaha. कुछ समय के बाद वो अपने आप खड़े हो गया। Aro nike dikdiksani ja·mano bia an·tang nike chakatpilaha. और वो बोलने लगा, "अरे, मेरे शरीर में से कुछ निकल के गया जैसा लगा।" Aro bia nike aganaha, angan nike nika angni be·enoni maiaba ong·kate re·anga gita anga nika ine agana. मुझे एकदम हल्का महसूस हो गया। Aro anga da·ode nike angni bi·ani ja·mano ritchenge nika ine agana. वो बहुत खुशी हो गया। Bia namen kusi ong·aha. और मेरा नंबर भी लेके गया। Bia angni phone number-ko ra·angaha. और उसके बाद हम लोग एक दूसरे नहीं मिले। Uni ja·manode chinga nike saksa sakgipinko gronggrikjaha. लेकिन मुझे फोन में कहा, Indiba bia grongjagenchimoba angna phone ka·ate मेरा सारा बीमार गायब हो गया। Bia nike aganataha, angni saani gimikan dongjajok ine agana. मैं अब यीशु को मानूंगा। Angaba da·ode Jisuko bebe ra·gnok ine agana. लेकिन मैंने वो काम छोड़ के मैं हरियाणा अपने घर में आया हूँ। Indiba angade da·o ua je kamko anga Rongramo ka·achim uko donemina Haryanachi angade re·bajok ine agana. और मेरे जो फैमिली में भी बहुत बीमारी लोग हैं। Bia agana angni songo angni nokdangoba bang·a sagiparang donga ine agana. आप मेरे लिए हरियाणा आ सकते हैं? Na·a angna, angni gimin, angni nokdangni gimin Haryanaona re·bana man·genma ine angko mol·molataha. अब हरियाणा इतना दूर है, मुझे कहाँ जाना है, उसने एड्रेस भी भेज दिया। Aro Haryana beben chel·gipa biap ong·a, indiba bia angna bano bia dongengachim. और उसने कहा कि address-koba on·ataha. मैं एक तरफा का फ्लाइट टिकट दे सकता हूँ, आप आ जाएंगे तो आ जाइए। Bia angna indake aganaha, anga nang·na changsa re·anganikode flight ticket-ni tangkako anga bharako on·gen ine aganaha re·angchenganikode. मैंने प्रार्थना किया और मेरे अंदर से मुझे जाने के लिए इच्छा हो गया। Anga unon Isolo bi·aha aro Isolo bi·on angna Isolni gisiko uchina re·angna gita didiaha. मैंने सोचा मैं पहले दिल्ली जाऊंगा और उसके बाद एक दो दिन के बाद फिर हरियाणा जाऊंगा। Anga indake chanchiachim anga Delhi-ona re·anggen aro Delhi-oni anga Haryanachina re·anggen. जैसे मैं दिल्ली पहुंच गया, Je somoi anga Delhi-ona sokangaha. वहां पर मेरा कुछ लोग हैं, फ्रेंड लोग हैं। Uano angni ripengrang gnangchim. तो एक फ्रेंड ने बोला कि आप आ गए कि एक भाई है, बीमार पड़ा है हॉस्पिटल में, उनको हम जाके प्रार्थना करेंगे। Bia angni ripeng aganaha, angni ripengskarang indake hospital-o saemingna dongenga, hai an·ching re·emingna bi·nama ine aganaha. और उस हॉस्पिटल में जब गए तो एक भाई का इतना हालत बुरा हो गया था। Aro ua somoi jen hospital-o chinga sokangahon, ua saksa jongada namen saaniko man·e bini obostarang namjaengachim. बेड के नजदीक में उनकी माँ बैठ के रो रही थी। Bini sambao ma·gipa duk ong·e grape sagipana dongengachim. उस बेटा के मुंह में वो ऑक्सीजन लगाया था और इतना सूजन हो गया था। Aro bia uni depantegipako indake mask ganate, oxygen mask-ko ganate donengachim. तो हम लोग ने पूछा, क्या हुआ है? Anga uamangko sing·aha, mai ong·aha inenba. उसने बोली कि हड्डी के अंदर जो मांस होता है, वो मैरो होता है, उसमें कैंसर हो गया है। Aro bia indake angna aganaha, o ia grengni ning·o jean gio dongachim ua grengni bako bone cancer ba cancer-ko man·aha ine aganaha. डॉक्टर बोला है कि 2 महीना भी नहीं बचेगा। Aro doctor bini gimin aganaha, jagniba bia tangjajokba ine aganaha. और हालत ऐसा बुरा है करके रो रही थी। Aro unon ua ma·gipa, aiao indakoba namgijagipa chingna obosta. हमारे पास पैसा भी नहीं है, अब क्या करेंगे? Aro ia somoio ango tangka paisaba dongja, maiko dakgen ine grapengachim. और उनके इतना हाई फीवर भी हो रहा था। Aro ua sagipa namen indake be·en dingpetpete saengachim. हम लोगों ने यीशु के नाम में प्रार्थना किया। Unon chinga Jisu Kristoni bimingo una bi·chakaha. वहां से हम लोग फिर वापस अपनी जगह में, मतलब दिल्ली में उस भाई के घर में मैं रहा। Aro chinga bi·chakani ja·mano je angni jonggipa adatangni noko anga Delhi-o dongengachim ua nokona re·bapilaha. कल के दिन हम उस भाई के साथ चर्च गया। Aro je angni adatang ba jonggipa baksa anga giljaona salgipino re·angaha. और उस बेटा का माँ भी उस चर्च में आ गई। Aro ua je hospital-o cancer man·e donggipani ma·gipaba giljaona re·baaha. और वो मुझसे मिलकर बोलने लगी। Aro ua angko gronge aganaha. जब आप लोग गए तब उसका बुखार भी छूट गया। Aro jen somoi na·simang re·angani ja·mande, aro saani be·en dinganiba dongjajok. और आज सुबह में तो उसका सूजन पूरा निकल गया, वो और बोलने लगा है, खाने लगा है। Aro bini pilak saanirang pringode namjok aro uandake bia cha·na aro aganna a·bachengaha ine agana. प्रभु ने उनको चंगाई दिया। Jisu uko an·sengataha. पीछे मैं जब घर आया तो मैंने सुना कि वो पूरा अच्छा होके फिर वो ड्राइविंग कर रहा था, वो ड्राइविंग करने लगा। Aro jensalo anga noktangona re·bapilani ja·manode knaaha, ua mande chu·gimik name an·sengpilemna gari gorarangkon salpilaha. तब उसके बाद मैं दिल्ली के बाद मैं गया, हरियाणा गया। Uni ja·mano Delhi-oni anga Haryanachina re·angaha. और उस एस एस शर्मा के घर में पहुंच गया। Anga S S Sharma jean Rongramoni ong·achim bia Haryanachina bini nokchi re·angaha. उसने बहुत अपने रिश्तेदारों को लाकर घर में रखा था। Aro bia indake bang·a bini ma·drang maharirangko noktangona okamate donsoaha. उसका बड़ा भाई का बेटा HIV positive था। Uni adatanggipa dal·gipani depantera HIV positive ba AIDS. बहुत से बीमारी लोग वहां पर आए थे। Bang·a sabisiko man·gipa manderang ua biapona re·baaha. मैंने यही यीशु के विषय में बताया। Anga uamangna Jisu Kristoni gimin aganaha. यीशु पर विश्वास करेंगे तो हो सकता है। Na·simang Jisu Kristoko bebe ra·ode ong·nama ine aganaha. और उस शाम के समय में बहुत से लोग अपने शरीर चंगाई पाया। Aro ua somoini bako bang·a uanona re·bagiparang sabisioni an·sengtokaha. और वो सर ने ये भी बता रहा था। Aro ua sak jean ua nokni nokgipa uko angna aganengachim. Tuesday और सैटरडे, मंगलवार और शनिवार में Aro uandake Mongolbar aro Sonibar ia salrango उसके घर के जो अंदर जो बरंडा है, वहां पर एक इंसान का पैर का छाप होता है। Aro jean ua baranda, uni nokningo ge·sa baranda dongachim, uni barandani mikkango jean ball. पैर का छाप। Jean ja·ani ga·chakram, donchakram dongachim. और उस पैर के छाप ब्लड का होता है। Aro ua jean ja·ako uandake ga·chakani dongipara uara an·chini ong·achim ine agana. हर एक सप्ताह वो ट्यूसडे और सैटरडे ऐसा होता है। Aro uano bisong dake nikrongana ua, maine agana ua barandaora ja·gaman, ja·ani ja·gaman an·chi dakemina nakatrongachimna pangpangnan. जब सुबह कोई भी जागता है तो पहले वो देखता है। Aro jean pringo pringni chakatgenchim ong·ode an·chi gnanggipa ja·gamko nikrongachim ine agana. इसके कारण से हम लोग बहुत डर गए हैं। Unigimin chinga mai dakgipa ong·asa namgijagipa gisik dongako ine chinga kena ine agana. हमारा बिजनेस भी खत्म हो चुका है। Chingni bading chiwalani kamaianirangba bon·jok ine agana. परिवार में अभी मिलाप नहीं है। Chingni nokdangoba nangrimaniba dongja ine agana. हम परेशान में हैं। Chinga namen suk ong·ja ine agana. जब हम लोग ने प्रार्थना किया, Jen somoio chinga uamangna bi·aha. मैं दूसरे दिन वहां से मैं वापस आया। Ua biaponi salgipino anga re·bapilaha. वो आदमी ने बोला कि उनका बड़ा भाई का बेटा जो HIV positive था, उसका भी अच्छा हो गया बोला। Aro je ua adatang dal·gipani depante dongachim ua HIV positive ong·gipaba ua namaha ine agana. और जो पैर का जो निशाना होता था खून का, वो भी बंद हो गया बोला। Aro jean ja·pa an·chi ja·gam gnanggipa pring pringo nikronggipa uaba dongjajok ine agana. और उनका परिवार में बहुत से लोग ने चंगाई और छुटकारा पाया। Aro bang·a uni nokdangni manderang an·senganiko aro jakgitelaniko man·aha. उसने बोला कि मैं आपके घर में आऊंगा और मैं भी प्रभु यीशु को विश्वास करने वाला होऊंगा। Aro bia agana angaba nang·ni nokona bebera·ani re·bagen maina angko an·sengatani gimin Jisuko angaba bebera·gen ine bang·arangan aganaha. लेकिन कुछ कारण से अभी तक आ नहीं पा रहे हैं। Maina mitamrang maiaba a·selni gimin da·onaba Jisuna mitamde re·bana man·ja. मैं आज इस संध्या में आपको बता रहा हूँ। Aro iani gimin anga ia somoi aganenga. परमेश्वर के लिए कुछ भी असंभव नहीं है। Jisuna Isolna mamingba dakna amgijani dongja. यीशु आपको प्यार करता है। Jisu nang·na ka·sara. आपको छुड़ाना चाहता है। Nang·ko jakgitelatna jokatna ska. इसलिए वचन में कहा है, Uni giminsa Isolni kattao agana. परमेश्वर के आत्मा मुझ पर है। Je Isolni gisik ango donga ine agana. गरीबों को सुसमाचार सुनाने के लिए उसने मुझे अभिषेक किया है। Maina kangalrangna nama kattako aganprakna ua angko to nanga ine agana. शैतान के बंधन से छुड़ाने के लिए। Diabolni kae donaniko jakgitelatna. और परमेश्वर की प्रसन्नता के दिन घोषणा करने के लिए परमेश्वर ने मुझे भेजा है करके प्रभु यीशु ने कहा है। Aro Jisu indake agana Isolni toani bilsiko aganprakchina gita angko to nongaha ine Jisu agana. आज आपके जीवन में कोई भी परेशानी क्यों ना हो। Nang·ni janggi tangani da·alo je dakgipa neng·nikaniba dongnaba donga. आपके जीवन में आशा खोए हुए अवस्था में क्यों ना हो। Nang·ni janggi tangani ka·dongani gri ong·engnaba donga. आप बीमार से छुटकारा पाएंगे या नहीं पाएंगे, ऐसे दुविधा में आप जी रहे क्यों ना हो। Haida na·a nang·ni sabisioni saoni neng·nikariaoni naljokaniko ba jakgitelako man·genma man·jaoni na·a jajrenge dongengnaba donga. आज प्रभु आपके जीवन में दोनों काम करेंगे। Indiba da·alo Jisu Kristo nang·ni janggi tanganio पाप से भी आपको बचाएंगे। Minggniko nang·ni janggi tanganio naljokatgen, paponikoba. बीमार समस्या भी, इससे भी आपको छुड़ाएंगे। Aro sabisioni saoni neng·nikanioba. शैतान के बंधन से भी छुड़ाएंगे। Aro Saitanni nang·ko kae donaonikoba nang·ko jokatgen. आप एक आजाद व्यक्ति हो जाएंगे। Na·a saksa jakgitelgipa mande ong·gen. ये सब के लिए Ia pilakni gimin. आज इस शहर में Ia songo ba biapo. आप दूर दूर से आए होंगे। Na·a haida chel·begiparangoni, chel·bearangoni हो सकता है re·bagen. कोई आप बिहार से आए हैं। Na·a haida Biharoni ianona re·bae donggipa ong·engnaba donga. कोई यूपी से आए हैं। Haida UP-oni saoba ong·engnaba donga. कोई पंजाब से आए हैं। Haida saoba Punjabrangoni iano songdongengnaba donga. कहीं से भी आप ये काम के सिलसिला में यहाँ आए हैं। Na·a je biaponiba iano na·a dingtang dingtang nange janggi tangani kamaina gita re·banaba donga. परमेश्वर का वचन आपके पास आ रहा है। Indiba na·a bebe ra·bo, Isolni katta nang·ona re·baenga. वचन कहता है कि जब परमेश्वर का वचन आपके पास आता है, Je somoi Isolni katta ku·rachakani nang·ona re·baa, आपके हृदय को कठोर मत करो। Nang·ni ka·tongko na·a rakatnabe ine agana. परमेश्वर के वचन को स्वीकार करो। Isolni kattako ra·chakbo ine agana. परमेश्वर का वचन जीवन का वचन है। Maina Isolni kattara janggini katta ong·a. परमेश्वर का वचन उद्धार का वचन है। Isolni kattara jokatani katta, ka·sachakani परमेश्वर का वचन पाप क्षमा देने वाला वचन है। Isolni kattara kema papko watani ong·a. परमेश्वर का वचन आपको चंगाई देने वाला वचन है। Isolni kattara nang·ko an·sengatani katta ong·a. यदि आप परमेश्वर के वचन को ग्रहण करोगे, Na·a Isolni kattako na·a ra·genchimode, ra·chakode, परमेश्वर का वचन आपको स्वतंत्र करेगा। Isolni katta nang·ko jakdelatgen. मैंने बहुत से ऐसे परमेश्वर के काम, चमत्कार को देखा है। Anga bang·a Isolni aiao inmangipa kamrangko nikaha. हर एक प्रकार की बीमारियों से चंगाई, शिफा पाए हुए देखा है। Bang·a dingtang dingtang sabisirangoni an·sengpilaniko anga nikaha. समस्या से आजाद होते हुए देखा है। Bang·a neng·nikarangoni jakdelaniko anga nikaha. Depression में पड़े हुए लोग छुटकारा पाए हुए देखा है। Gisikni gita namgijagipa dukko man·e, sintianiko man·e donggiparangoni jakdelaniko nikaha. आज यहाँ भी बहुत से जवान भाई बहन लोग हैं। Anga ia an·tangni bako bang·a nike nogipa jonggiparangko nika. आपके करियर के लिए आप फिक्र में हैं। Na·a nang·ni mikkangchi janggi tanganina na·a jajrengsoanirangko dakenga. आपके सोच में जब आशा आप खो जाते हैं, Je somoi nang·ni janggi tangani nang·ni miksonganirangko na·a chu·sokatjahaon, धीरे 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 आप डिप्रेशन में चला जाता है। Aro ka·sine ka·sine nang·ni janggi tangani gisikni dukrangko na·a man·e पता ही नहीं चलता है, छोटे बातों से आप डिप्रेशन में चला जाते हैं। Na·a basakobade uisrapja, on·tisa kamrang obostarangni gimin indake depression-ona ba namgipa gisikni dukrangona re·anga. कुछ समय पहले एक भाई से मिला। Somoi, bang·gija somoina skang anga saksa jongadako वो एक ब्राइट स्टूडेंट था। Bia nike saksa poraigipa student ong·achim. लेकिन उसका जो इच्छा था पूरा नहीं हुआ। Bini janggi tangani je miksonganirang ka·dongani dongachim ua chu·sokako man·jaha. वो धीरे धीरे अपने कमरे में रहने लगा। Bia ka·sine ka·sine an·tangni room tango, kutturi tango teke an·tangko donaha. कमरे से बाहर नहीं निकलना चाहता था। Bia an·tangni kutturioni ong·katpilrongjaha. किसी के साथ बात नहीं करना चाहता था। Bia gimikmingan agangrikna gong·jajok. धीरे धीरे उनका खाना पीना भी बंद होने लगा। Aro bia ka·sine ka·sinede cha·a ringanikoba nike cha·roroangjaha. और वो खुद ही बोलता था, मैं किसी से बोल भी नहीं सकता हूँ। Aro bia nike aganpilachim, anga darang baksaba aganan man·jaha ine. बोलने के लिए मुझे डर लगता है। Maina anga agannamangba nike gisikon kenani re·baaha. लोग मुझे कुछ पूछेगा तो मेरे लिए कोई, उनको जवाब देने के लिए कोई जवाब नहीं है। Maina saoba angko re·bae sing·genchimode maiko anga aganchakgen ine jajrengsmaia. और वो खुद ही ऐसी परिस्थिति से निकलने के लिए कोशिश कर रहा था। Bia beben dakgipa namgijagipa gisikni sabisioni ong·katpilna jotton ka·achim. लेकिन माइंड में शैतान ने इतना जकड़ के रखा था। Indiba uko namgijagipa diabol Saitan uko nike kae donachim. और उसके मन में यही सोच आता था कि तुम कुछ भी नहीं कर सकोगे। Bini gisikon dakgipa namgijagipa Saitanni gisikara re·baemina biko aganrongachim. तुम्हारा भविष्य अंधकार है। तुम्हारा भविष्य अंधकार है। Nang·ni mikkangchi future de namen andala cholijawa ine aganaha. कोई भी तुझे सहायता नहीं कर पाएगा। Na·a maming saloba nang·na darangba dakchakna man·jawa ine agana. तुम कुछ कर नहीं पाओगे। Uandakgipa namgijagipa gisikara biko nike aganachim, na·a mamingkoba dakna cholijawa ine. जी के क्या करोगे? Na·a tangeba maiko dakgen ine biko gisikara aganachim. इससे अच्छा अपने आप को खत्म करो। Una batede na·a tangana bate sion nambata ine agana. ये आवाज उसके मन में बार बार आते रहता था। Aro indakgipa namgijagipa gisik bini na·chikilo nike agantaitai roengachim. उसका शरीर का वेट लॉस हो गया था। Bia cha·a ringa tik ong·jani gimin nike be·enrangan ra·mangpilaha. परिवार के लोग उसका अवस्था को देखकर बहुत दुखी था। Noktangni manderang bini obostako nikemina namen duk ong·engachim. लेकिन जब प्रभु यीशु उनके पास गया, Indiba je somoio Jisu Kristo biona re·baaha. प्रभु का जिंदा वचन उनको दे दिया। Aro Jisuni an·tangni tanggipa kattako bina on·aha. यीशु आपको छुड़ाएगा। Una aganaha, Jisu nang·ko jokatgen. यीशु पर विश्वास करो। Jisuko na·a bebe ra·bo. अपने जीवन को सौंपो। Na·a an·tangni janggi tanganiko una on·bo. भविष्य वो बनाएगा आपके जीवन के लिए। Nang·ni janggi tangani mikkangchina future-ko biasa tarigen ine aganaha. जैसे उस बातों को उसने ग्रहण किया। Jen somoi ia ku·rachakaniko bia ra·ahaon, प्रभु ने उसको छुटकारा दिया। Jisu Kristo uko jakgitelataha. अभी अच्छा अवस्था में है। Ua da·o namgipa obostao namgipa hallelujah. Hallelujah. आइए, मैं आपके लिए मैं दुआ करने जा रहा हूँ। Anga da·o ia somoio na·simangna bi·na sienga. प्रभु का वचन कहता है, Isolni kattao an·chingna agana. चोर चोरी करने के लिए, Cha·ona gita, मारने के लिए so·otna gita, और नष्ट करने के लिए आता है। aro gimatna gita. लेकिन प्रभु यीशु कहता है, Indiba Jisude agana. मैं इसलिए आया Angade iani giminsa indiba re·baa. कि तुम्हें जीवन मिले Anga na·simang jerakode janggiko man·gen. और वो बहुतायत का जीवन मिले। Jerakode na·simang suaka janggi tanganiko man·gen. प्रभु आपको जीवन देता है। Jisu Kristo na·simangna janggiko an·chingna on·a. आपकी आशा को पूरा करता है। Ua nang·ni miksonganirangko chu·sokata. क्योंकि वो हमारे लिए महिमा का आशा है। Maina uan Isolni ku·rachakani an·chingna ong·a. हमारे हर एक आशा को पूरा करने वाला वही है। Maina uasan an·chingni pilak miksonganirangko chu·sokatnagipa ong·a. यदि उनके पास आप आएंगे, Na·a uni mikkangona uona re·bagenchimode, आप सच में धन्य हो जाएंगे। Na·a chong·motan patiako man·chongmotgen. इस समय मैं प्रार्थना करने जा रहा हूँ। Anga ia somoi na·simangna bi·na re·baenga bi·aniona. यदि आप अपने पापों से क्षमा पाना चाहते हैं, Na·a an·tangni paponi